Nih modul triple tone. Ini totot, ini wood, ini panjang. Ini panjang. Ini power. Nah, ini volume bisa gede kecil. Nah, ini putaran suara. Ini gear namanya tuh. Kalau lo nggak tahu, jangan jadi anak motor lo, jadi anak mami aja. Nih, suara pertama ya. Nih. Nih. Kalau dipencet ganti suara dia. Oh. Ada. Nih. Oh iya, satu lagi ini modul sama power udah jadi satu. Nih, segini doang tuh. Nggak pakai embel-embel yang lain. Langsung ke toa. Oh. Gue pakai toa 15. Nih suaranya. Nah, ribet mencetnya. Nih pencet yang kuning. Gerah nih. Habis deh. Ini modulnya tuh, lu lihat. Modul gede segini tapi udah mau pencetan. Noh. Nah, bukan sulap, bukan sihir kan. Tuh. Itu orang gila tuh yang lagi lewat. Oh, itu orang gila namanya. Nih. Tuh. Deh, Assalamualaikum.